Thomson Rongpi lapen Jones Timung aphan neli ahin pen kungtung. Je J I sir aphan ke chojing bajur tame nangtum protest ta dohai, social media pachingdak prot tahai. Lasi nangtum pi apotsi Karbi Anglong along akesung ke nangtum langdingdinglo, nangtum banghini he. Nang arju ingtungpik. Lasi hala lo thanbang atum aphan bainong pipedet. Lapen te hala Munna Chauhan, itum Karbi Anglong aphan ke ape ri nangpachingthang, alangsi nangpachingthang. Han an kecho neng ta koson mata alanglitum si nangthan pu anta. Hala ke nanglitum social media ta dam he, press meet ta doi he, lamthe sita nanglitum ase angtong itum nang-arjulongle. Pi apotlo. Lasi nanglitum non Karbi Anglong, itum akesung, Karbi akhei kesung ahut lapuson tomon langno kecharbok ta pu ke nangtum ington ponnon. Itum kosonsi Karbi akhei longri kechunji ma, kacherai kongthipji ma, hala le nangtum arjap dunnon. Nangtum political ale chu-emri non apor do. Lasi nanglitum banghini jonghe ning ho same Karbi arat aphan, mate inglong aso arat aphan kepaluji asai klem ingri, nangtum ington ingno. Jonghe nangtum paluji same nelitum rat atum lule. Komatsi khei aphan karjap thima, komatsi rong longri aphan kacherai kongthip ma, halasi nelitum ke akenangji. Lasi lapu vek vek gogok sapimar alam nangtum ningje vere. Si ington ingno nanglitum. Si pini pen nelitum aro sapimar, nelitum women wing ahin pen, Mahamaya women wing aro ahin pen, nanglitum banghini aphan, nelitum kadokave akesi aphan pudamde, nanglitum along akemesen atum dopik, nelitum chinidam. Lake nanglitum banghini, poisa emchom, cholong chomsi nanglitum laso pen ke nangtum protest duri. Lasi non nangliphan nangchoningri-iklo, mate nangkethan-iklo, lasi nanglitum ning keho, Karbi ejang, abi isi ahok kachingthip pu ke nangtum ingtonlo, itum choilo, dorde itum la kali keklem nangji. Kaike sitame, kosonsi khei aphan kecherai thipji ma, labangso alongri kosonsi keklarji ma, hala le nangtum ning matha damlo. Lasi pini pen ke ingtonlo, lapuson asai keklem ke, nelitum ahin pen, nangliphan media hoi masi nangliphan nangkethan-iklo, nangpachinidunlo, mate nangkachoningridunlo, lasi ington ingno, non apor do. Lasi pini nangli lapuson KSA amen chikrong rok pen poisa li kechan putangte nangli direct BJP along do-ik kong. Nangliphan thang alam ta nangjong-ik-elo ke. Lake lapu lapu ta nangliphan nangpu-elo. Nangli direct BJP along damlo, dono. Nangli ko-an atangka ma ke-enji hala Ronghang asam along en-iknon. CM along en-iknon. Nangli ko-an ma ke-enji, ko-an ma nang protest un, ke protest, protest-iknon. Sitame nang KSA amen pen kachikrong pen ke nangtum banghini lapuson asai japonri. Phalangnori. KSA ot adur pen nangtum do pamelo, thak pame kano. Lasi aron ke chini pame kano, nelitum ta aron chinine si mara thanlo. Lasi chinine lang kekheram ta ko, sarpimar atum pen chethan-iklo na. Lasi nanglitum aphan aphansi than. Puthot neli alanglitum aphan jongpon thu ingtung. Je nanglitum Thomson Rongpi lapen Jones Timung, nanglitum KSA ot adur tong doverji ma, ma BJP atoi ni si doverji. Lasi nangtum aphan neli, nelitum hoi pen angkrak pinbir ta nangmangdun. Nanglitum ke saki dun aphan ta CM along alakh poisa si kelong. Kali ma kalang. Jongsi ahok ta nangtum laso alam rat social media along chethan tha. Ahok ahe ta. Laso alam nelitum aphan nangpachini tha. Lasi nanglitum ason ke J I sir ke klemkle. Nelitum a president ke. Dei, kaike sitame rat aphan akemesen kejapon. Kosonsi longri chunji ma, kosonsi methang adim ajakong rai chelongji ma pusi keklem. Pini nanglitum sona achichi acha bebe alam ke ningje ta ingtungte, rat aphan than ta ingtungte. Akeheno pi pini arni an tame J I sir nangthanthe. Kemesen. Nangtum pusi nangtum labangso a-leader thekser aphan kemang budelo. Kosonsi chinidetlo. Itum chini nangji. Alangli ke ha. Pini pen kacharli kangton, pini pen ke boreng varsai keklem pen ke abang ke aron na akam si keklem. Aron lo si kepachini. Tangte aron chinidet abang pu. Lapuson sai nangli itum nangthanji be. Lasi nangtum munthi pame katha. Komat a-leader, komat asong japo, komat asong japisi kemesen akejapon ma. Hala nangtum sir dam tha. Nangtum charli un tha. Ilitum ke pudam pudamte, J I sir along ke ilitum ke pini neli nangli. Aircraft na chingbar dunde, kethek kere mate ilitum chingbar dunde. Lasi ilitum ke kachingbar dun ason ave. Lasi thekser along ke charli dun nang, akesar aphan man pi nangji, thekser aphan man chipi nangji puke lahelo. Nanglitum ta man chipi nangji, ilitum man chipi nang, man chipi serai nang. Ansi ilitum bang along sitame paphrang dun unji. Pini nangli inut thekser aphan akeng kechor, Rumpet putangte kosonsi karjap thelo. Kosonsi Karbi Anglong along archok thepo kedo la. Pini jujak tak kedover nangnelo ilitum. Thirklong mene tum na. Lasi nanglitum ta matha pame katha. Ante ilitum chethan dam thulo nang di. Kedamtang anongsi ilitum phuldam raji pultangte ilitum chethan dam nang, jongdam thulo nang. Alanglitum jongdam hailo ma labangso alamthe te. Jonto Rongpi apei akurpi along chito. Adun chini pame kalo ma. Doctor Mong Rongpi aphi hai. Rongpipi pusi kachetong mati di. Tangte halatum ke aleng kethe chota batai batai si cho-etlo. Tangte ilitum labangso latum ta kursenem lo pu. La Thomson Rongpi alangli jong hailo ma, pini arni ningje hailo, ipo ningje hailo telo. Lasi halatum hai sitame Rongpipi pusi kachetonglo halaso Doctor Jonto Rongpi apei sitame Rongpipi pusi kachetong. Sitame halaphan ke pini arni si chojeng bajir tame arjulongle lang. Alanglitum kursenem pu. Lasi pi pusi J I sir aphan chojeng bajir alam ta alangliphan arbok pen tilo. Lasi nangli ahin pen, nanglitum Thomson Rongpi, Jones Timung, nanglitum personal kachelang select ke dak party alam banderi, party along peludun deri. Netum ke ning dokde. Lasi nangli bracket hin along kebikok laso chinine, chinine det ma nangli, NUKSA. Lasi nangli chinine pulo tangte netum APHLC Mahamaya aro women wing atum along phule kangthi along vangnon. Netum sakma phule kangthi along vangnon, netum nangthan ponpo. Pi pusi bracket along son chibikok titi ma. La nangliphan nangpachini ponpo netum along vang nangcharlilo. Lasi nangli political ale non apor cho-en deri.